Almirante Correa. Esperaba con ansias, quería verlo fuerte y sano. Pero le nació con asma. Cuando miró aquel potrillo con trabajos respirando, le dijo al veterinario: ve y mátalo de un balazo y lo entierras en el monte, pa' que no quede ni rastro. Pero aquel veterinario no más simuló el entierro. Le trasplantó los pulmones de otro caballo ligero y allá en lo alto de la sierra del otro enterró los restos. Y no es mentira, oiga, hasta Durango. Cuando pasaron 3 años, ni briznas del cuaco enfermo. Le faltaban manecillas pa' medirlo al segundero, 4 derbis seguiditos. Y le faltaba terreno. Lo acabó con los sayos de la Unión Americana. Lo corrieron en Montreal, en México y en Italia, y se trajo 3 coronas.